Siyakhuthaza ke amafama majoyine amanye amafama ngoba kukho abazisebenzela njengeziqu abangafuni ujoyina ezi farmers associations. Siyathanda ke ubakhuthaza, kulula xa sisebenza ngolo hlobo njengoba sizawubanikeza inkunzi nje siyazi uba bazawudibana batyisane neminye imihlambo ekhoyo. Sivile ukuba kulo masipala inkulu kakhulu lento ye-stock theft. Andisafuni noba ndithi si-stock theft, ndifuna ukuthi si-stock robbery, kuba bayakwazi ukuthi bame phaa bathi buyathanda phuma sizozithatha. Ubone uba ayiseyo theft ke mos zizothatha, kodwa ngentsebenziswano kunye nabezomthetho amapolisa siyatsho ukuba at least kuyakwazi uba bafumaneke abantu abenze loo nto. Besigqiba uva apha ezintsukwini ukuba kufunyenwe iinkomo ebezibekwe entabeni ngokusebenzisana namapolisa. Silisebe singafane sithi sixhomekeke nje ekusebenziseni namapolisa kuba ilulwaphulo mthetho lento yokubuya kwemfuyo yabantu. Kodwa siyafuna ubacenga abantu abenza lento ukuba funeka bayazi uba abantu bababulala bephila kuba kaloku yindyebo yabo imfuyo yabo. Ngoko ke masingabavisi kabuhlungu. Elona lishwa yinto yokubana abantu ababanjwa kwangabantu abamnyama ababela abanye abantu abamnyama. So silapha namhlanje siyavuyisana kakhulu namafama athe afumana igusha. Esingekafiki kubo sizawufika. Yinto yokuba sisebenzisa ibhajethi engumyinge olinani elithile. Ngoko ke singehle ithi kanti asibafumananga bonke okanye bafumananga bonke abafama ebebefake izicelo esebeni. Kodwa siyaqinisekisa ukuba sizawude sifike nakubo, masibe nomonde sithi gqolo ukuzifaka izicelo.